Сәлем, сәлем, достар, сіздермен бірге сезім ару каналы. Бүгін біз қазіргі хит болып жүрген андай ашты нелерді жейтін боламыз. Бұл жерде түр-түрін алдық, дәмін айтамыз, и бағалап кететін боламыз. Бірінші, біз бұны жазда жеп көрген тоғымыз, иә? Иә. Ашты тоғын. Біз ол кезде осыны кішкентайын жегенбіз. И потом мынандай жедік. Енді біз көп созбай бастайық. Біз бірінші кішкентайдан бастаймыз. Бірінші давай распаковка жасаймыз. Давайте сіздерге не екенін көрсетейік ол үшін. Мынау бірінші мынандай. Мынау кішкене сұйықтау екен, ну топпаки сияқты менің ойымша. Жұмсақ жасаңыздар топпакидің суреті тұр. И екінші мынандай мини мини ашты мындай нелер. Бұны біз жеп көргенбіз, қазір хит болып жатыр осыны. Солай осындай асты жат алды. Оның ісінде майы көп қой, артында бұрысы көрініп тұр. Менің ойымша бұл асты. Және де бізде тозы сондай паличкалар асты-асты бұрыстары. Артыдағы сынықпен бұл палочкалар енді асты, еще майлар сығын бастатамыз. Енді давайте дәмін көретін боламыз. Давай бір кішкентай да бастаймыз. Қойып тұршамыз. Мына қоймай қойық та еш. Мына ішін ғана қойық та. Аха. Бірақ мына әзірше емес, қазір емес, мына қазір жеп қояйық. Исна ашты оны. Қызым ашып кетті ғой мынаның. Мен қараңыздар. Осыны қып қызыл. Бұрысы көрініп тұр. Мен кішкентай секілді жедім мені. Дәм күшті. Маған қатты ұнады. Дәл онға дейін байқалаймыз. Мен оннан сегіз болам. Оннан он. Дәп маған ұнады. Бірақ ауыстырай. Алдыңғы бірдегі басқаса сияқты. Жасыл түс болу кезе. Айынша жоқ. Тәтті араласқан сияқты. Аха, тәтті мен ашты араласқан. Жеп көрдіңіздер, маған ұнады. Жүргенімесе жемей ақ қой. Оннан онға дейін бағалаймын, потому что маған ұнады. Келесісін көрейік. Енді мынаны көреміз. Палочки. Көзім ас кетті. Давай. Одан кейін мен ашам, аха. Асамай. Мен аштым. Қазір. Йоу, есіңіз кеші. Күнжіптің еші жатыр. Мәрі түгенге. Майы ағылатыр. Мені қараңыздар. Йоу. Дай жек көрек. Дай тақта бір. Кеуасай. Мені астыр емес. Аштыр емес. Маған астыр емес екен. Маған? Тәтті, тәтті, тәтті араласқан ашылар үшін. Мұнан қарасаңыздар, перетсі көп сияқты, потому что мұнан қызылынан кішкене аранжылылау. Мұнан перетсі көп сияқты. Маған ұнады. Саңшы. Маған баға. Маған бүкіліне оннан ұн болай деп тұр. Себебі бұл асты жақсы көрек. Аузың ашып кетті ғой. Сіз келді ме? Давай. Бұрыстырып өретін боламыз. Мен қазір ашып келем. Отыра тұр. Тілім баса тұр. Мен маған әкелім. Сақта біз өзіміз асамаймыз сосын. Сақпен асып келеді. Ой, бай. Мен іші. Мен де, вау, мен іші күшті ғой. Енді нағы сап көрі бәр. Кіскені сәрі жоқ жұмын. Сәсе-сәсе. Жоқ жұмын. Жоқ болды әйін.
осы жақты емнау мында квадрат. Йо! Ана жықтып жеді ол қытайларын деген. Еще ауыздар асымайды оларын. Типа мен сияқты. Дәм басқа жақ. Асты займыз. Сырдынан асты бұл көрінеді да, жеңіз астымыз. Ашы. Ашы. Нормально? Қанша, оннан қанша? Оннан алты ұнамады. Намайын көрдіңіздер ма? Ал көрдіңіздер, өте күшті. Егер сіздерге ұнаса, лайк бас, комментарияға жазып кетіңіздер. Иә, сіздерге ұнаған болса, лайк бас, комментарияға жазып кетіңіздер. Біз бұны қайын жақтан ұнағанымызды айтатын боламыз. Ей. Кім көрсе? О! Не? Просто так соус. Просто соус. Ну, қараңыздар. Ена, топокидің соусы. Мынаны бізді алдық. Топокидің соусы екен. Біз ойладық бұл топокидің өзі деп. Бұлардың бүкіл ашты болып шықты. Алып көріңіздер күшті. Егер де ұнаған болса, бізге лайк басып, комментария жазып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.